don see individual wey get beef with somebody, the person come kpai, the person still dey beef im dead body. Hello guys, welcome back to my channel. If you're seeing this face for the first time, my name is Amas. I'm a Nigerian based YouTuber. Precisely, I stay in the beautiful city of Port Harcourt. If you haven't subscribed to this channel, kindly do so, like, share and comment below. And if you come across this channel for the first time and you don't know what I do here, here I talk about trending issues, news stories, politics and gossip in general. So kindly feel free to subscribe to this channel. And to my new subscribers, welcome to the family. And if you have not followed me on the following social media platform you see on your screen, kindly do so. There I draw some woto woto. Thank you. So my people, my people, the gist wey I carry come today na our uncle Yul Edochie. So Yul Edochie burst out today. No be small matter o. As I see the news, I was like, hey, wetin dey sup? Wetin dey happen? Make una leave this Junior Pope to rest. Make una leave this man. Make him rest in peace. Na wetin happen? Na when person die, you go come dey remember the beef wey una get? So make I calm down, make I calm down. I must breathe, okay? So our uncle Yul Edochie burst out this morning. He write plenty things. Say Junior Pope na backstabber. Say he stab am for back well well. He give am bruises. Almost 250 bruises na him Junior Pope give am. No be small thing o. Oh my people, see wetin Yul Edochie write put for internet o this morning. Person wey don die. This man don die. They just bury am, I think, last week, Friday. The wife still dey face her own. Na him Yul Edochie burst out dey talk about the husband anyhow. I no understand. The man is dead and gone. You still dey hold beef for somebody wey don die. Then talk less of person wey still dey alive. Wetin you go come do? I no understand. Many Nigerians, I go dey show you the comment section for here now. I go dey put am for here. Many Nigerians just dey say, ah, wetin dey happen? Some people say Judy sit down on top of him brain. No be me talk am o. Na comment section na him talk that one. I no understand. If him fit get this kind mind, write this kind thing, him come even talk say him go dey give us update. Who want update? Update for man wey no fit dey alive come defend himself. Okay, you write rubbish finish, na add pepper, add salt. Junior Pope no dey there to come talk wetin really happen, because there is always two sides to a story. Junior Pope no fit come talk about wetin happen, him own side of the story, then we go come listen to you. You wey we no understand your pattern for life. Wahala dey o. So people fit hold grudge for people wey don die. I no understand. E no make sense. E no dey add up. E no dey add up for me. I no know. You don see person like that? Put am for the comment section. Wey still get grudge for somebody wey don die. Even the way this man carry die, even people wey no know am, the thing dey vex them. Then you wey know am, okay, him don stab you for back. The man don die. Him death sef dey very tragic. And you still come outside write this kind thing. Baba, you need serious help. Na my own opinion. You need serious help, because I no understand why you go come outside write this kind thing. What was the need for somebody that cannot come outside? He no fit come outside defend himself. If you talk your own, put pepper, put salt, put maggi, put crayfish join, cook am well, come give us. According to you, say you go dey give us update in which nobody asked for. I no understand. E no make sense to me. Many people don come outside talk say wetin you dey do no make sense. People like Sarah Martins, wey been dey Judy gang before, she come turn a new leaf, come dey like normal person. See her own write up for here. She say you dey na clout chaser. Then Rita Edochie burst out talk her own. I go dey put her own for here too, because e no make sense. Man wey don die, him don die, him don die. Go make him rest in peace. Make the woman mourn peacefully. Wetin you dey bring up matter wey maybe na years back? And according to some people for the comment section, they say the man no support this Yul Edochie second wife wey he marry. Na why the thing dey vex am. Wahala dey this life o. Some people sef get beef with person wey dem no know. Person go just get beef with you, you no know why the person get beef with you. Na so this life be. Wahala just full everywhere. So my people, my people, you don see person wey you get beef with, you don see individual wey get beef with somebody, the person come kpai, the person still dey beef im dead body. Na wetin dey happen for here, my people, my people. I no understand Yul Edochie again. Put down your thought for the comment section. Thank you.